TMTV channel or torfóttun aijja 11 tarík Októbar 2023 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottún 100 dinor bútore 47 zon Ruáingga Musolman bekanuni Arkan State ot góille en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Ehón Mondur elakar mazé Bormar military hókumote tekdon seying kok gora cúru goijjé. Japanor torfóttun Bangladecót sára loiyé Ruáingga Musolman ókkol jan malor security r guarantee loiyóre repatriation ói fare de halotoré saito mone hoór en hoiyóre boyan goijjé. Indiyar Jammu adde Kacmiror mazé asé de Ruáingga Musolmanor gór ókkol Indiyar hókumote botusa gari loiyóre báñgi suri nuksan gorér. Ehón Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottún arsul manúic ókkoloré Bangladecór hókumotor fulice dóriyóre bon gorí ziyól mara cúru goijjé. Israile Palestinor uore hámla goríyóre larái saladde, laráir halotor hóbor. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsiror sáte boyan gora zaibou. Hétolla zedún Ruáingga Musolman bái binain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga Musolmanor bái binaindor héçe share goríbolla aros gora zar. Arkan State or mazé 100 dinor bútore Bangladecót sára loiyé de Ruáingga rifujir kemfottú Ruáingga Musolman 47 zon bekanuni góille de híinoré Bormar military hókumote dóriyóre action loiyé en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Julai macór 1 taríkor lóti cúru goríyóre Októboror 7 taríkor bútore Mondu adde Aikkafor mazé bekanuni góille de Ruáingga Musolman ókkol dóra háiye en hoiyóre boyan goijjé. Dóra háiye de héçe beci issá Monduttún héndilla Aikkafottú ekzon dóra háiye en hoiyóre boyan goijjé. Julai macór mazé dui zon, Ogost macór mazé 29 zon, Septembor macór mazé 13 zon, Októbor macór mazé tin zon, beggúlune 47 zon Ruáingga Musolman Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottú bekanuni góille de héndilla dóra háiye en hoiyóre boyan goijjé. Hítararé immigrationor moddimar dára loiyóre Bormar military hókumote action loiyé en hoiyóre elan goijjé. Bormar hókumotor genocide háiyóre Bangladecót sára loiyé de Ruáingga Musolman ókkol nizor wotonor mazé nizor program loi góler gaide thaimor mazé bekanuni bidecitta góler gaide héndilla moddimar dára ókkol diyóre Bormar military hókumote ziyól marer. Ehón Mondur elakar mazé Bormar military hókumote census gora, tekdon seying kok gora cúru goijjé. Októboror 1 taríkor lóti cúru gorí 15 taríkor bútore thana saira óite farar óisoremu ókkol miliyóre sóiyi goríyóre listi golti no fán goliyóre héndilla tekdon seying gorér en hoiyóre Bormar Mema Alling News or mazé leikké. Októboror 8 taríkor mazé Mondur elakar mazé tekdon seying gorédde inor halotoré saibolla buliyóre Arkan State or border or babute Chief Minister Tin Lin nize baze aiyóre saiyé en hoiyóre Bormar Mema Alling News or mazé leikké. Bormar hókumotor genocide háiyóre Bangladecót sára loiyé de Ruáingga Musolman ókkol janor malor security r guarantee loiyóre Arkan State or mazé repatriation ói fare de inor halotoré saito mone hoór en hoiyóre Japanor Parliament or Foreign Minister or office or torfóttu dui lombor Foreign Minister Masahiro Kimura hoóde híbaye Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina loi doul óiye de thaimor mazé boyan goijjé. Októboror 8 taríkor mazé Japanor nomainda íba Bangladecót sófor goríyóre Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina loi doul óiyore baade Ruáingga Musolmanor repatriation or mamlar babute mocuwara goijjé de héndilla Ruáingga Musolman ókkolore Japane lattar mazé modot goríbo de inor halotoré mocuwara goijjé en hoiyóre Bangladecór United News of Bangladesh buli hoiyóre media asé de híbar mazé héndilla boyan goijjé. Ehón Bormar hókumotor genocide háiyóre Bangladecót sára loiyé de Ruáingga Musolman ókkolore janor malor security r guarantee loiyóre Bormar military hókumote wapes gosíbolla buliyóre sára duniyaiye pressure dedde thaimor mazé Bormar military hókumote Ruáingga Musolman ókkolore honó ekkán hók no diyóre repatriation goríbolla buliyóre kucíc gorér. Bormar military hókumote IDP kemfot dóil Sempiya buli hoiyóre fara banaiyóre Ruáingga musolman ókkolore ziyólhánat bon gorí raké de, héndilla bon gorí rakíbolla buliyóre program gorédde. Repatriation ibár mazé Ruáingga musolman ókkol honókiye repatriation noóibo, en hoiyóre Ruáingga musolman ókkole héndilla boyan gorér. Japane Ruáingga musolman ókkolore dile janor sáte modot gorí zadde. Yíanor babote yó Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye Japanor nomainda híbare beca beci cúkuriya adai goijjé. Indiyar mazé Jammu adde Kacmiror mazé asé de Ruáingga musolmanor gór ókkol ehón Indiyar hókumote botusa gari loiyóre báñga cúru goijjé. Goto háftar mazé Ruáingga musolman ókkol híntin neeli zaibólla buliyóre Indiyar hókumote order neelaiyóre baade ehón Ruáingga musolmanor gór ókkol báñgi suriyóre nuksan gorér. Ruáingga musolmanor gór ókkol báñgi suri nuksan gorédde héndilla kessú Ruáingga musolman ókkole Indiyar ID card neelai de hítarare yó bekanuni duplicate ID card neelaiye en hoiyóre case kúliyóre ziyól marer. Indiyar Home Minister or torfóttun elan goijjé de héçe Indiyar mazé 40,000 foijjonto Ruáingga musolman asé, héçe UNHCR or card dóijja 18,000 foijjonto asé en hoiyóre boyan goijjé. Indiyar hókumote Ruáingga musolman ókkolore zulum gorédde inore bon goríyóre genocide kaiyé de Ruáingga musolman ókkolore Indiyar mazé sára dibolla buliyóre sára duniyar insanor hókolla ham gorédde tonzim ókkole Indiyar hókumotore aros gorér. Ehón Bangladecor Ruáingga refugee kemfottún ARSO-r manúic ókkol Bangladecor APBN or fulice dóriyóre bon gorí case kúliyóre ziyól mara cúru goijjé. Oktoboror 8 tarikor mazé Unsifarangor C5 bolokor mura uggwar mazé APBN or fulice operation salaiyóre tinzon ARSO-r manúic dóijje en hoiyóre APBN or temu DIG Muhammad Hasan Barinur hóde híbaye boyan goijjé de yián Bangladecor Business Standard News or mazé leikké. ARSO-r manúic dóra háiye de hítara óilde uggwar nam Kamal Husin, 27 bosór, ar uggwá Ajiur Rahman, 18 bosór, ar uggwá Mujibur Rahman, 18 bosór. Hítarattún nalhára bonduk tinnúa ar hátiyaror dana 140 sóuwa faiyé en hoiyóre boyan goijjé. Ítarare sáit goijjé de thaimor mazé hítara ARSO-r manúic en hoiyóre ekerar goijjé de hétolla buliyóre hítarare kanun mozin ziyól maribólla buliyóre Bangladecor fulicore gosái diyé en hoiyóre APBN or fulicor zimmadar híbaye boyan goijjé. Báiyain, yián tin añí ek háfta dua nor ARSO-r hítarar uore yó Bangladecor hókumote operation salaibó en hoiyóre elan goijjílam. Héndilla elan goríyóre baade ehón Unsifarang Ruáingga refugee kemfottún ARSO-r manúic tinzon dóijje en hoiyóre Bangladecor news ibár mazé leikké. Thaim ibár mazé Kutufalong 5 lombor adde 2 lombor kemfor mazé Oktoboror 9 tarikor mazé ARSO adde ARSA r dormiyanor mazé guli maramari soillé. Héndilla guli maramari diyé de héçe ARSA r manúic duizon moijjé en hoiyóre Ukiyar fulicor zimmadar Cék Muhammod Ali hóde híbaye boyan goijjé. Guli maramari diyóre baade APBN or fulic eleka híyanor mazé zaiyé de thaimor mazé mora lac duwa faiyé. Mora lac duwa hínore sáit goijjé de thaimor mazé hín ARSA r manúic en hoiyóre Bangladecor fulicor zimmadar híbaye boyan goijjé. Ehón Bangladecor Ruáingga refugee kemfor mazé hátiyar dóriyar dhái duwaye hókumot goríbolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé ek dhái loi ek dhái maramari diyóre baade ehón beca beci manúic ókkol nuksan ór. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi eggúa ducmon, Bormar military hókumot uggúa ducmon boinné de thaimor mazé Ruáinggar hátiyar dóriyar dhái ettefak ówa foredde thaimor mazé ek dhái loi ek dhái maramari diyóre ek eza nuksan ówat asé. Ehón Israilottún beca beci zorurot óiye de hásar tiyar adde larai sá samana ókkol cúru goríyóre foóñsai der en hoiyóre Amerikar foreign minister or ofisor torfottún elan goijjé. Hamase Israilor uore larai salaiyóre 3 din ói baade ehón Israilottú zorurot óiye de larai sá saman ókkol, hás átiyar ókkol zoldittú zoldi foóñsai der, en hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfottún elan goijjé. Amerikar foren ministaror ofisor torfottún elan goijjé de héçe Irane modot gorédde Hamas adde Hezbollar uore nozoriya diyóre entezar gorér, en hoiyóre huciyari diyé. Amerikar torfottún larai sá saman ókkol, hás átiyar ókkol Israilot de feçádde iín Hamas adde Hezbollaye hótara gorí nofaré fán sóoli faribólla buliyóre de feçádde, en hoiyóre boyan goijjé. Hamasor larai zoriya Israilor mazé Amerikar 11 zon moijjé, en hoiyóre Amerikar foren ministar Antonio Blinkene boyan goijjé. Ehón Israilor mazé asé de báror decóitta ókkolóre ze decór manúic hé decór mazé loizar goi. Israilor mazé Hamase hámla goijjé de hámlar zoriya báror decóitta manúic ókkol beca beci nuksan óiye, en hoiyóre Israilor hukumotor torfottún elan goijjé. Thaim ibár mazé Amerikar uoror palimentor deligeconor dhái uggúa Cinar mazé sófor goijjé. Cinar mazé sófor goríyóre deligeconor zimmadar Chuck Schumer hoóde híbaye Cinar president Xi Jinping loiyóre dol óiye de thaimor mazé Hamase Israilor uore hámla goijjé de yíanor babute mozbutor sáte kandem goré de elannama ekkán nelaibólla buliyóre aros goijjé. Hamase Israilore hámla goríyóre baade ehón Amerikar Republican adde Democratic Partyr paliment memboror dhái Cinar mazé sófor goríyóre Cinare ettefak goríbolla buliyóre kucíc gorér. Palestine Hamasor uore larai salaiyóre baade ehón Israilor doin saidor elaka ókkol asé de iín beggún furafuri Israile thíng gorí faijjé, en hoiyóre Israilor difens montirir ofisor torfottún elan goijjé. Hamase Israilor uore hámla goríyóre mizail ókkol maronor zoriya Israilor militari adde manúic goto haillar las hóbor fa mozin 900 foijjonto moijjé. Palestinor Gazar mazé Israile hámla goríyóre pelin loiyóre bumbari gorónor zoriya Oktoboror 10 tarík goto hailla las hóbor fa mozin Palestinor manúic 687 zon cóhid óiye. Israil adde Palestin duni decór elakar mazé 6000 foijjonto manúic gáil óiye, en hoiyóre UN ottú listi goré de tonzimor zimmadar uggúaye boyan goijjé. Israile Gazar mazé pelin loiyóre beca beci bumbari gorónor zoriya Palestinor musolman 1,20,000or uore ehón górbari sariyóre refuji óiye. Israile Palestinor eçe hámla goríyóre pelin loi bumbari gorónor zoriya beca beci mosjid ókkol, eskul ókkol, dhaktorhána ókkol, maincór górbari ókkol báñgi suriyóre nuksan óiye. Palestinor Gaza buli hoiyóre elaka asé de híyanor mazé hána fani ókkol, recen ogaira ókkol, héndilla karuwa ókkol estemal gorí nofaré fán bon gorí dile, en hoiyóre Israilor foren ministaror ofisor torfottún elan goijjé. Thaim ibár mazé Irane OICr emarjensi konfarens uggúa goríbolla buliyóre OIC musolmanor dec ókkolore aros goijjé. Irane boyan goijjé de héçe Palestine nizore nize defa goríbolla, nizor decóre sólibolla buliyóre Iranor modot sára cókti asé, en hoiyóre boyan goijjé. Óse zodi Amerikaye Iranor uzu target lagaiyóre hámla goille, Amerikattú zibon for monot táke de héndilla juab di zaibo, en hoiyóre Iranor foren ministaror ofisor torfottún huciyari diyé. Israile Israilor elakar mazé Hamase lorai salaiyóre baade zaga saf gorédde thaimor mazé 1500 foijjonto Hamasor manúic ókkol mari féille, en hoiyóre Israilor hókumotor torfottún elan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.